Baiklah, di sini saya Agung Sandi Pratama ingin sedikit mengkaji tragedi sirup batuk beracun yang ada pada tahun 2022 sampai 2024, kegagalan sistematik. Saya di sini ingin mengenalkan edukasi hukum dan kebijakan publik dalam pembahasan pokok perkara ini. Kita akan menghapus tuntas salah satu tragedi kesehatan terbesar yang terjadi di Indonesia, modern kasus sirup batuk beracun yang menyebabkan kematian ratusan anak yang ada di Indonesia. Lebih sekedar dari kecelakaan farmasi, kasus ini menunjukkan kegagalan negara, presiden, dan sistem pengawasan dalam menjamin hak paling dasar konsumen, hak untuk hidup dan mendapatkan produk yang aman. Saya ingin menjelaskan latar belakang dari permasalahan ini. Kasus ini bermula pada pertengahan tahun 2022, yang dimana ketika sejumlah rumah sakit yang pertama ada di Jakarta, Jawa Barat, hingga Pulau Kalimantan, melalui menerima pasien anak dengan kondisi gagal ginjal akut misterius. Sejumlah kasus meningkat secara eksponensial. Gejala umum yang dialami pasien antara lainnya, yang pertama itu ada penurunan jumlah urin secara drastis, pembengkakan tubuh, kejang-kejang, kehilangan kesadaran, bahkan ada yang menimbulkan kematian. Hingga akhir tahun 2022 lalu, lebih dari 200 anak dilaporkan meninggal dunia. Otoritas Kesehatan Nasional pun mulai menyelidiki penyebab utama dari kejahatan luar biasa ini. Penemuan penyebab zat beracun dalam sirup obat. Setelah dilakukan penyelidikan oleh Kementerian Kesehatan dan BPOM, penyebab utama akhirnya ditemukan. Ternyata sebagai besar anak yang meninggal mengonsumsi sirup obat batuk, demam, anak yang tercemar oleh dua zat kimia, etilen glycol atau disingkat EG, dietilen glycol atau disingkat DEG. Zat ini bukan bahan baku farmasi, melainkan bahan kimia industri yang sangat beracun tentunya, dan seharusnya tidak terkandung dalam obat manusia, apalagi untuk anak-anak. EG dan DEG bisa menyebabkan kerusakan ginjal atau penyakit lainnya seperti sistem saraf pusat, dengan hingga kematian dalam dosis yang sangat kecil. Selanjutnya, identifikasi pelaku dan kegagalan industri. Setelah penguji laboratorium mendalam, BPOM biasanya menetapkan dua pihak utama yang bertanggung jawab tentunya di situ meliputi PT Aviv Pharma, yang dimana di situ produsen farmasi yang memproduksi sirup terkontaminasi ini. Yang kedua, CV Samudra Chemical, perusahaan pemasok bahan pelarut propilen glycol yang ternyata terkontaminasi dengan EG dan DEG. Masalah utama dari ini, PT Aviv Pharma gagal menguji bahan baku secara menyeluruh, terutama terhadap cemaran toksik
Yang kedua itu tidak ada mekanisme kontrol mutu yang memadai. Tentunya terbukti kadar EG dalam beberapa produk mencapai lebih dari 99%, jauh meliputi batas aman, malah minim sekali, bisa 0,1% batas amannya. Jadi proses hukum di sini meliputi pidana dan perdata. Dalam kasus ini kemudian memasuki ranah hukum. Dalam ranah hukum pidana tentunya beberapa penting PT Avi Farma ditetapkan sebagai tersangka oleh kepolisian karena kelalaian yang sangat berat tentunya. Diduga melanggar pasal 62 UU Perlindungan Konsumen dan pasal 204 KUHP tentang menjual barang yang sangat berbahaya. Dari sudut pandang perdata, pada tahun 2023 sampai 2024, keluarga korban menggugat PT Avi Farma dan CV Samudra Chemical ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Mereka menuntut yang pertama tentunya ada ganti rugi atas kehilangan anaknya, biaya pengobatan, pemulihan psikologi, dan yang terakhir tanggung jawab moral dan negara. Di dalam putusan mengadili dan kontroversi ini, pada bulan Agustus 2024, pengadilan menyatakan PT Avi Farma dan CV Samudra Chemical bersalah secara hukum. Mereka diwajibkan membayar kompensasi sebesar 50 juta per anak yang meninggal sampai 60 juta per anak yang selamat namun mengalami gangguan ginjal. Namun Kementerian Kesehatan dan BPOM dibebaskan dari tanggung jawab meskipun banyak pihak menilai bahwa negara juga lalai dengan pengawasan. Kompensasi ini menimbulkan polemik, apakah nyawa anak hanya dihargai dengan 50 juta? Keluarga korban menilai putusan ini hanya formalistik dan tidak mencerminkan keadilan substantif. Analisis hukum dari kasus ini menunjukkan pelanggaran terhadap pasal 4 UU PK, hak konsumen atas informasi yang benar dan perlindungan atas keselamatan jiwa. Yang pertama itu. Yang kedua, pasal 8 UU PK, larangan memperdagangkan barang yang sangat berbahaya. Yang terakhir, yang ketiga, pasal 19 UU PK, pelaku usaha wajib memberi ganti rugi atas kerugian konsumen. Namun UU Perlindungan Konsumen saat ini tidak memiliki kekuatan eksekusi yang kuat dalam memberi efek jera kepada produsen yang sangat nakal. Dampak sosial dan psikologis. Tentunya dampak dari kasus ini sangat luas. Psikologis, ratusan keluarga mengalami trauma mendalam, banyak yang kehilangan anak satu-satunya. Ekonominya, biaya pengobatan tinggi tentunya, terutama bagi korban selamat yang mengalami kerusakan ginjal yang permanen. Sosial, masyarakat kehilangan kepercayaan terhadap produk farmasi yang masih lokal. Kesehatan masyarakat, penurunan konsumsi obat sirup, pengganggu penanggulangan penyakit umum anak tentunya. Kritik terhadap lembaga negara, BPOM dan Kementerian Kesehatan dikritik karena lamban dalam mengambil tindakan rekap, tidak melakukan penguji menyeluruh sebelum izin edar, gagal memantau rantai produksi bahan baku akibat publik menerima bahwa negara akan menjadi fungsi sebagai perlindungan konsumen. Pelajaran dan rekomendasi kebijakan. Dari kasus ini kita mendapatkan pelajaran penting. Regulasi harus diperkuat, perlindungan konsumen perlu direview untuk memberikan sanksi dan pembayaran layak. BPOM harus diikut baik secara anggaran maupun kewenangan.
audit bahan baku. Dalam rekal produk harus dilakukan dalam cepat dan terbuka. Perlindungan terhadap anak harus dijadikan prioritas dengan regulasi khusus, harus dibentuk mekanisme kegiatan kelompok kelas aksesnya yang efektif bagi konsumen. Kasus sirup ini bentuk beracun bukan hanya tragedi bagi keluarga korban, tapi juga mencerminkan kegagalan sistem produk perlindungan konsumen kita. Nyawa anak tidak boleh dikorbankan karena kelalaian industri dan lemahnya pengawasan negara kita. Perlu terus mengawal proses hukum, mendesak transparansi kebijakan dan membangun masyarakat yang sadar akan hak konsumen. Mungkin itu saja, terima kasih. Saya Agung Sandi Pratama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.